le mois de mai. Les fleurs, suaves cassolettes, frissonnent dans l'air embaumé. Les prés ravis font leur toilette pour recevoir le mois de mai. Ce joli prince à toque verte accourt au souffle printanier. La perruque en touffe couverte de la neige des églantiers. Dès qu'il paraît sur la colline, suivi d'un vol de papillons, la belle nature s'incline dans un sourire de rayon. Le matin, avec l'alouette, il se promène à travers champs. Sur ses pas fleuris, le poète prélude à ses plus tendres chants. Ses yeux bleus s'ouvrent en pervenche au bord ombreux des frais sentiers et voit passer parmi les branches l'hymen recoulant des ramiers. Il a prié pour pendant d'oreille les clochetons blancs du muguet. Ses pendeloques non pareilles sont des troènes en bouquet. Avec sa couronne de roses, il va dans les buissons charmants surprendre les divines choses que se répètent les amants. Ainsi qu'un sceptre de jeunesse, il tient un rameau d'aubépin et semble cacher la tristesse des calices sans lendemain. Sur sa tunique de charmille, ainsi qu'une étoile d'argent, la stellaire chaste scintille dans la paix douce du couchant. Quand il rôde, compte en fleurette, ou chevancelle des chemins, une chaîne de pâquerettes pend chacune de ses mains. La brise tiède lui secoue, au nez des grappes de lilas, et, douce, autour des flancs lui noue, le chèvrefeuille en falbala. Il a commandé pour ses fêtes l'orchestre inspiré des grands bois. Pâtis des buissons, des fauvettes ont salué ses jeux sur moi. Les merles avec les linottes improvisent pour lui des cœurs. Tout vibrant d'amoureuses notes, chaudes comme leur petit cœur. Le pinson lui siffle une aubade sur le pommier de mon jardin. Le rossignol sa sérénade sur le vieux chêne au front hautain. Des essaims bourdonnants d'abeilles viennent, comme des échansons, lui verser les gouttes vermeilles du miel au rythme des chansons. Assis sur un divan de mousse, tout constellé de boutons d'or, le soir, au long des pentes douces, il rêve et dans un nid s'endort. Un peu frêleux, il se réveille avec les sèves des forêts, et sa bouche qui s'ensoleille boit la lumière à larges traits. Il a mis à ce boutonnier un rameau de myosotis, comme pour dire à sa manière, n'oubliez pas mes paradis. Ah, mon cœur s'en souvient encore de l'ivresse des anciens jours, des rêves sains, des chants d'aurore, de nos baisers, de nos amours. À ma première fiancée, quand tu reviens, beau mois des fleurs, souris encore ma pensée dans un rayon mouillé de pleurs.